Hello everyone, good morning. Aro sob manu logote Isor morom laga salam janai di ase. Aji bi ami video ekta apni khan logote ani ase. Aji tu moi bishi surdi lagi kena aro bukhar hoi kena olop gao thik nai hoile bi video ekta hoile bi banabo banaishe. Bishi khashi kure aro sneezing bi kuri thake. Toh sob manu para skip nakurina sai dibi aro kunuba toh moi la video khan irritate kuri thakibo bi pare, hoile bi apni khan laga morom hoa karne hi, apni khan laga morom para hi ami iman tak ahishe. Sob manu para moi ke morom kuri kena, kiman jun para moi ke morom kuri kena iman tak loi ahishe. Bishi thanks, apni khan logote Isor para hi modot kuribole dibi. Aro manu khan tu alag channel khan enika officially thake, hoile moi tu alag channel nai. Ami officially gana gabole thakile bi etu channel te hi hale, moi tu mixture hale thake. Ami eni jokes laga khan bi, nohoile ami khan kunuba jaga te ja khan ki ki aro officially gana sob bi ami etu channel te hi hale thake. Etu karne apni khan sob manu para morom para last tak sai dibi aro subscribe nakurina thaka khan morom para moi ke subscribe kuri dibi koina apni khan logote bishi request kuri ase. Moi tu single mother ase, bishi dukhiya manu ase, tok manu ase. Hoile sathi khan logote kunuba enika, kunuba time te enika khushi pai kena bi, gana gai kena, hanshi kena bi enika birai thake. Hoile bi ketiaba time te tu bishi bimar hua time te sa manu bi nai, bishi tok kuri kena thake. Nijor enika bhasat banai kena khabole bi napari kena bohi thake. Enika surdi bukhar thaka time te thanda pani chubole bi mon nai. Hoi, ajikali bishi gorom time ase, hoile bi enika gorom time te hoile bi ketiaba tu bishi thanda lagi kena rati te bi ena blanket dangor uri kena ghumaishe kali rati bi. Aro enika bukhar hua karne bhat khabole bi napare, muk te bishi tita thake, bishi tita tita lagi ase. Enika hoi kena bishi tok kuri kena thaki ase. Kunuba ghor manu aro sathi khan para kunuba para ahi kena bhasat banai kena khilaishe, kunuba para dawai ani dishe, moi tu dawai lobole jabole bi para nai. Etu karne kun kun para moi ke enika modot kurishe, ami dibole in return ami apni khan logote dibole eku bi nai, hoile bi Isor para hi apni khan logote bless kuribole dibo aro Isor para hi apni khan ke modot kuribole dibi koina moi la prarthana rakhi di ase. To sathi bhai khan, didi bhoni khan aro ama baba khan kun kun para moi logote iman morom kuri kena iman tak ahishe, iman tak moi logote enika moi 6K tak ena lui ahishe, ami bishi khushi pai ase. Bishi thank you. Apni khan laga morom nathakishe koile ami iman tak nahibo, hoile bi apni khan morom hua karne ami iman tak ahishe. Etu karne etia bi jabole din te ami apni khan logote poisa tolop eku mangya nai, hoile bi ekta button dabai kena subscribe aro like share kuri dibo karne aro comments likhibo dibo karne ami etu hi request kuri ase. Apni khan etu ekta etu button dabai kena etu subscribe kuri dia nimite nohoile ekbar sai dia karne hoile bi ami laga life survive kuribole tak loi jabo enika akha kuri kena apni khan logote request kuri ase. To sob manu para morom para moi logote apni khan laga morom aro bi dile bhal ase. Apni khan laga morom moi logote rakhi dile bishi ami khushi pabo de, aro moi laga life etu para hi survive kuri kena jabole ase. Etu karne etia tak tu ami, hoi, etia tak ami eku bi pa nai, hoile bi Isor para morom kurishe koile ekdin tu ami bi kiba tu enia pabo enia bhabna ase. To ami bi ketia ami yate para moi la channel yate para ami poisa pabo, ami bi bhal kam ekta tu kuribo enia bhabna ase. Etu karne sob manu para, sorry, sob manu para moi logote morom kuri kena etu skip nakurina sai dibi aro moi la family members khan kiman jon ase apni khan para aro bi share kuri di kena, subscribe nakuri kena thaka manu khan logote bi kuribole dibi koina apni request kuri ase. Ami khan kunuba tu enika bishi dukh kuri kena bimar hoi kena, bimar thuribole napari kena hospital alak alak te birai ase. Kunuba tu bimar thurile bi poisa toka bishi philai kena enika treatment loi kena biraile bi kunuba tu bhal nahoi kena muri ja laga din bi bishi log kuri ase. Etu khan sai kena ami khan tu hoile Isor para iman tak life iman tak rakhi di ase. Itia tak rakhi di ase. Hoi, choto moto etu bimar khan sordi lagia etu khan tu eku bi nohoi. Isor para ami khan logote morom kuri kena hospital te loi jabole dia nai. Aro ami khan thun nathaka jani kena ami khan ke bimar dangor hobole dia nai. Etu karne Isor tu kiman bi bhal ase. Isor para ami khan logote morom kura nishina prithibi manu khan kun para bi ami khan logote enika morom kuribole napare. Oi, prithibi laga sathi khan aro didi bhai khan, ghor manu khan hoile bi kunuba tu ahi kena ketiaba ami khan ke log kuribo sabo pare, hoile bi Isor para hodai din nachari kena sa nishina tu kun para bi sabole naparibo. Etu karne Isor logote long life ase, Isor logote changai ase, aro Isor logote sob ami khan ki lagai lagi ase, etu khan sob Isor logote ase. Etu karne ami khan sob laga hope tu Isor logote hi rakhi kena ami khan life te dukh sukh ahile bi, khushi din ahile bi, kinika ami khan situation ki ahile bi, etu khan sob te Isor tu ami khan laga personal savior hoi kena ami khan tai logote hi mon dangor rakhi kena tai logote prarthana kuri kena sob manu prarthana te modot pachi kuribo de koina ami apni khan logote etu olop share kuri ase. Moi la video aji yate para hi ses kuribo. To sob manu last tak sai dia karne bishi thanks aro next video te log kuribo. Till then, bye. Thank you.